Allan Abaho, omuhwezi owa kitunzi ahabwa Ebo Sacco, naagira ngu ba memba okuruga omu mataagi munaana nibo baaherize okuhangura ebirabo. Aha tukabanza Kabwohe, Ntungamo na Kashaka kandi ejo tukaba turi Ibanda, Ishongororo hamwe na Igorora. Amataagi mukaaga. Eizooba eri twaba turi aha itaagi erya Bweru-Bwera na Rubindi kandi turikuheereza ebirabo. Abantu baingi tibakumanya kubiika. Obundi tibarikukushoborokyerwa, obundi tibarikukwetegyereza, obundi tibarikukukunda, kwonka itwe nitukira kukunda okweguza kukira okubiika. Obwa hati, Ibo Sacco eriyo negaba ebirabo eki beetsire mini draw ninga endozo ya vurumura ebirimu ente, embuzi, za tanka, soora na n'ebindi bingi. Savings zangye zoona niho zitaaha, niyo banka ei nkozesa, ninsayininga munonga aha bantu abakuza kwigura banka. Ngambe nimpurira amatwengye, nimpurira amatwengye. Nohurira amatwengye ku ntaragareeba shi? Yamaawe! Ha-ha! Prosper Twise ku ruragire okuruga omu Bunga Beti kandi obaire ari omugyenyi mukuru, asiimire Ebo Sacco ahabw'entunguka ei ereetsire omu bantu. Abakaiga, Kyekye! Reeba mwana omukaiga oku arikwezinira! Ego egi nigyebaza kureeba abantu kusevinga esente nk'omuhanda gumwe ogurikubaasa kuzitunga kandi nikyesiimisa itwe nk'abantu ba kunuya kugira ngu twine banka yaitu ei turikubiikamu kandi erikutuha n'esente. Abeebembezi ba Ebo Sacco nibagira ngu akazaano ka Vurumura nikagyenda omu maisho mpaka Okwakabiri kandi basiimire abaheerize kukeetabamu. Baasebo na baanyabo, tekahwire nk'oku baabagambira, emotoka eri aha nimugireeba omu maisho gaanyu. Nikyo kirabo kihango ekikuru. Omu Kwakabiri Okwakashatu nikihangurwa kandi tikikumanyisa ngu kyakuhangurwa abagiiremu nk'aba abu mwareeba aha. N'obu okuzamu eri izooba nikimanyisa ngu ekirabo ekyo nookihangura. Nimbasiima munonga abantu mwena ahabw'okwejumbira omu kubiika na Ebo Savings Vurumura kandi nimanya ngu mwaganyiirwemu already esente nizaguma ziri ezanyu, abantu noreeba batwire ebirabo, za TV, tanka ziri aha, ente ziri oku. Okwetaba omu kazaano ka Vurumura, noyigura akawunti omu Ebo Sacco reero obiika sente, aho oba waaba omunyamugisha ow'okuhangura ebirabo nyamwingi. Amakuru aga gashakwa Philip Murangira omuri Mbarara.